Tere tulemast suurele linnuõhtule! Suur linnuõhtu on Eesti Ornitoloogia Ühingu traditsiooniline üritus, kus teeme kokkuvõtte lõppeva aasta linnuprojektist ja tutvustame järgmise aasta lindu. Mina olen tänane õhtujuht Eeva-Liisa Orula. Ka sel aastal toimub suur linnuõhtu veebiülekandena Tartu Ülikooli Loodusmuuseumist. Otseülekannet ja hiljem salvestust saab vaadata Tartu Ülikooli televisiooni lehelt uttv.ee või ühingu YouTube kanalilt. Täna on kavas kolm ettekannet. Eesti Ornitoloogia Ühingu 100. aastapäevast ja sel puhul toimunud ettevõtmistest räägib Ornitoloogia Ühingu juhataja Kaarel Võhandu. Lõppevast kuldnoka aastast teeb kokkuvõtte aastalinnu projektijuht Margus Ots. Järgmise 2022. aasta linnu metskurvitsa aasta plaanidest räägib aastalinnu meeskonna projektist Jaanus Elts. Nüüd annan sõna üle Eesti Ornitoloogia Ühingu juhatajale Kaarel Võhandule. Tere! Et kahjuks siis oleme olude sunnil jälle teine teispool ekraani, aga igas asjas tuleb midagi positiivset leida, nii et positiivse külje pealt ei pidanud te vähemalt selle väga külma ja libeda ilmaga kuskile füüsiliselt kohale ronima, vaid saate mõnusalt oma tugitoolis tee ja kohvi kõrvale seda ülekannet vaadata. Ja mina siis vaatan korra tagasi, mis me selle aasta jooksul tegime ja kuidas me oma seda 100. juubeli aastat tähistasime. Et eelmine aasta, kui me seda neid juubeli tegevusi planeerima hakkasime, olime me täpselt samas olukorras nagu praegu, et koroonapiirangute tõttu ei olnud paljusid asju võimalik teha. Nii et esimene küsimus oli meil, et kuidas tähistada juubeli aastat niimoodi, et füüsiliselt kokku ei saa. Ja mitmeid ideid me välja mõtlesime. Üks siis, millega alustasime, oli see, et satelliitsaatja sai Eesti esimene nurmkana, kelle me siis juubeli puhuks ristisime nimega 100 ja jälgisime siis tema tegemisi satelliitsaatja abil virtuaalselt. 100 küll pesitsemine ebaõnnestus, aga teine nurmkana Küllu, kes saatja sai, tema oli ikkagi pesitsemine Võrtsjärve ääres korda läks. Siis mitmeid erinevaid selliseid mälestusesemeid anti välja või mälestus vaid tähistamis, ütleme, esemeid. Üks nendest oli siis Eesti Posti juubeli postmark, mis siis spetsiaalselt kujundati meie juubeli puhuks ja anti ka traditsiooniselt välja siis aastalinnu kuldnoka mark. Et margi huvilised saavad neid ostma minna. Ja kirjalikus meedias kõige suurem üllitis ilmselt oli Eesti Looduse Ornitoloogiaühingu juubelile pühendatud erinumber, kus siis päris mahukalt saime kirjutada oma tegemistest. Pandi 16 lehekülge mahtu juurdegi, aga jäi puudu. Et oleks olnud veel kirjutada. Ja teine trükis, mis siis ilmus, oli juubeli album, Kas on linnukesel muret? Et see siis anti välja Juhani Pütsepa eestvedamisel. Ja tema on siis enne kokku pannud 100 lugu iga tegevus aasta kohta. Üks huvitav ja humoorikas lugu, kuhu on põimitud ka palju faktuaalset infot. Nii et kõigil linnu- ja ornitoloogia huvilistel tasub kindlasti lugeda. Ja ka mitmed teised organisatsioonid ja saated meie juubelid kajastasid. Näiteks Osoonil oli eri saade meie juubeli puhul, siis Ellemari Talivee vedamisel tegid muuseumid ja arhiivid virtuaalnäituse, kus siis kajast või näitasid oma kogudes olevaid lindudega seotuid esemeid ja materjale. Ja eriti suureid täht Tallinna linnuklubile, kes kaasas palju Tallinna õpilasi ja meisterdasid lausa 100 pesakasti juubeli puhul lindudele. Nii et loodetavasti oli 100 linnupaaril see aasta kuskil pesitseda. Ja rohelistel toimus ka linnuteemaline
rattaretk, nii et üritusi oli igale maitsele. Ja siis lõpuks jõuame siis füüsiliste kokkusaamisteni, et esimene asi siis, mis õnnestuski korraldada, oligi täpselt juubelipäeval 1. mail, kus siis piirangud täpselt õigeks ajaks leevendati ja saime korraldada kuni 10-liikmelistes seltskondades siis sellised mälisõhu juhendatud linnuretked. Ja kokku toimus siis 13 retke üle Eesti erinevates kohtades ja osales 108 linnuhuvilist. Suvel pidasime traditsioonilised suvepäevad, mis enamusprogrammist oli selline mitte juubeliga seotud, aga õhtul siiski tähistasime natuke ka juubelit ja sõime selleks puhuks ekstra valminud torti. Ja siis viimase üritusena toimus oktoobris ornitoloogialane teaduskonverents ja selle järelpidu, et konverents oli üsna menukas, koha peal võttis osa üle 50 inimese ja veebi vahendusel osales üle 150 minu mäletamist mööda. Ja kõik need tegemised oleme me kokku võtnud siis ornitoloogiaühingu kodulehel, mille aadressi te seal hetkel näete, et kui täpsemalt tahate lugeda millegi kohta, siis sealt leiab materjale. Ja samuti on meil endiselt müügil juubelimeened, et saate osta meie e-poest mütsi, märkmikud, termoskruusi ja loomulikult ka seda juubelialbumit. Nii et need, kellel veel ei ole, saate minna ja endale muretseda mõned. Ja ekstra tahaks tänada kõiki juhendajaid, kes meie mitmetel üritustel olid nõus linnuhuvilisi juhendama ja loomulikult kõik inimesi, kes, kellele need üritused korda läksid ja kes neil osalesid. Aitäh ja ilusat pühade aega! Aitäh Kaarlile! Käesoleva aasta on kuldnoka aasta. Kuldnokast, sellest, mida me kuldnoka aasta puhul tegime ja mida uut kuldnokast teada saime, räägib nüüd aastalinnu projekti koordinaator Margus Ots. Tere õhtust! On hea meel kuldnoka aastast lühike kokkuvõtte teha. Praegu, kui väljas on paks lumi ja väga külm, on vast kohe lausa mõnus vaadata ühte värvilist pilti, kus ei ole nii palju lund. Kuldnokk on tõesti väga ilus lind. Kevadel, kui ta saabub, on ta leikiva sulestikuga ja kollase nokaga. Kogu aasta ta tõesti selline ei ole. Et kui me praegu näeme kuldnokka kusagil tegutsemas, siis ta on lihtsalt täpiline ja musta nokaga lind. Ja ikka tuleb teateid talviste kuldnokkade kohta, kui kuldnokkad on kuskil toidumaja juures tegutsemas, siis tasub ikkagi ka tähelepanelikult vaadata, et kellega tegemist on. Et kui näed ikka süsimusta lindu kollase nokaga, siis see ei ole üldse mitte kuldnokk, vaid isane musträstas. Aga kuldnokkasid on talvel meil küll. Viimastel aastatel on hinnatud Eesti talviseks arvukuseks kuldnokkadel 200-2000 isendit. See tähendab, et mõned sajad kuldnokkad ikka igal talvel Eestisse siia talvitama jäävad. Sõltuvalt nüüd talvest mõnel aastal rohkem, mõnel aastal vähem. Ja kui nüüd siia kaardile olen pannud kõik jaanuarikuised vaatlused viimastest aastatest, need vaatluskohad, siis siit hakkab kohe silma, et kuldnokkasid nähakse enamasti linnades, kus on talvel rohkem toitu, või rannikualal, kus on
talv natuke leebem, ei ole nii külm ja linnud saavadki toitu paremini kätte. Ja veel üks koht, kust tasub talvel kuldnokkasid otsida, on prügilad. Prügilatesse jääb talveks kah igale poole. Nii mõnigi kuldnokkas alt, kus nad saavad piisavalt toitu, et kogu talv üle elada. Aga kui nüüd meenutada kuldnokka aastat, kuidas see algas, siis eelmine talv oli väga soe, talve algus oli soe, kuni jaanuari kuuni sisuliselt kestis lõputu november ja just Lääne-Eestisse, kõige rohkem Pärnumaale, jäi kuldnokkasid kohe väga arvukalt talveks. Kui alguses nähti niimoodi sadade kaupa mõnes kohas ja kuni 1000 isendit ühes kohas tegutsemas, siis veebruari kuuks kogunes suur hulk kuldnokkasid Pärnu lähedal olevasse prügilasse Põlendma külla, kus siis lõpuks loendati kokku ligemale 4000 talvitavat kuldnokka. See on isegi 2 korda rohkem ühes kohas, kui senine talvine arvukushinnang oli see maksimaalne arvukushinnang. Kutsusime kõiki linnuhuvilisi ka üles teada andma talvistest kuldnokka vaatlustest ja tuligi teateid ikka üle Eesti erinevatest kohtadest, enamasti linnadest, aga ka Lääne-Eestist, nii et me küll praegu veel väga täpselt ei oskagi arvata, kui palju eelmisel talvel kuldnokkasid meil oli, aga arvata võib, et ikka tuhandeid ja tuhandeid, nii et mõnel väga sooja algusega talvel kuldnokk jääb päris arvukalt Eestisse ka talvitama. Kuidas sel aastal läinud on? Novembri lõpus läks ikka külmaks, detsembri algus on olnud ikka väga pakaseline. Kui ma võtsin välja detsembri esimese 5 päeva vaatluskohad andmebaasist, siis on näha, et ikka Lääne-Eestis, Saaremaal ja ka mandril mitmel pool linnades on kuldnokkasid tegutsemas nähtud ja ikka niimoodi 20-30 kaupa. Nii et kui keegi märkab nüüd talvel kuldnokkasid kusagil, siis palume ikka kõik vaatlused andmebaasi sisestada, siis saame teada, et kuidas nendel läheb sel talvel. Arvata võib, et suurem osa meie kuldnokkadest jõudis ikka enne suurt külma siit ära rännata Lääne-Euroopas asuvatele talvitusaladele. Ja kuldnokkasid saame siin jälle oodata kevadel, tavaliselt märtsikuus, aga soojematel talvedel ka juba veebruari lõpus. Ja kohe asuvad kuldnokkad laulu lööma ja pesitsema. Ja kuldnokk on nüüd teada tuntud imiteerija. Ta põimib oma laulu sisse kõik võimalike erinevaid häälitsusi, küll mõne teise linnuliigi laulukatkeid, aga ka muid looduse tehisääli, küll konna krooksumist, ukse kääksumist, vanasti ka obuse irnumist, tänapäeval obuseid väga ei ole, siis ega siis seda enam lauluseest ka ei kuule, aga väga palju erinevaid linnulaulu katkeid on siis kuldnokka siis tempokas laulus ja kutsusime selge aastal kõiki huvilisi kuldnokka laulu, kuldnokka häälitsusi salvestama, et teada saada ja siis salvestada tulevasteks aegadeks tänane kuldnokka laulu repertuaar. Ja kokku laekuski 300 salvestust ligemale 100 linnuliigi kohta. Nendest küll oli nüüd kuldnokka salvestusi poolsada ja nendest umbes pooltest siis õnnestus ka leida igasugu erinevaid imiteerimisi. Et suur aitäh kõigile, kes kuldnokka helivaatluste kogumises osalesid ja suur aitäh Veljo Runnelile selle ettevõtmise korraldamise eest. Ja nüüd ma laseks siin kohal ühe katke kuldnokka laulust, kus siis üks lind imiteerib tõesti väga erinevaid linnuliike. Panen siin
käima. Suitsupääsukese äält. Kiivitajat vahele. Lauk. Panen seda sama laulu natuke. Sidinud tuleb sinitihast vahele. Natukene edasi seda. Video Karmiin Leevike. Must rästast. Vainu rästas. Kurge. Lauku jälle. Hakk. Et üks lind võib oma laulu kohe õige mitme linnuliigi hääritsusi sisse põimida. Ja see on ikka nii, et kui on salvestused tehtud kuskil mere ääres, siis on merelindude hääli rohkem laulu sees, kajakat ja kõike muud, kui on linnas salvestatud siis linnapargis pesitsevate lindude häälitsusi. Nii. Lähme nüüd edasi siit. See aasta oli ka väga põnev jälgida kuldnoka pesaelu. Saime Põlvamaale koorastesse üles panna veebikaamera kuldnaka pessa. See aasta oli kevad, oli pikk ja külm. Saime kaasa elada kuldnaka saabumisele, pesa ehitamisele, kui muneti esimene muna. Lõpuks kuldnak munes kaameraga pessa 6 muna. Saime jälgida poegade koorumist, kuna koorumise ajal olid haudumise ajal olid väga külmad ilmad, siis kuldnokk hakkas ilmselt hauduma enne viimase muna munemist, mis tõttu kõik munad ei koorunudki ära, nii et 6 munast koorus 5 poega, aga rõõm oli, et vaatamata sellise heitliku ilmaga kevadele kuldnokka pojad kasvasid kõik suureks, nii et kõik 5 poega kasvasid lennuvõimeliseks ja lahkusid pesast. Et oli põnev vaadata, kuidas pojad uudistasid pesast välja ja käisid suured pojad ka siis pesa avapeal vanalindudelt toitu mangumas. Et Eestis lendavad kuldnoka pojad pesast välja mai lõpus, juuni alguses. On teada, et Lääne-Euroopas ja lõuna pool pesitseb kuldnokk Eestis 2 korda suvejooksul. Eestis me päris kindlad selles ei olnud. On küll võimalik siit ja sealt lugeda, et harva pesitseb kuldnokk Eestis suvejooksul ka 2 korda. Kuid tegelikkuses kinnitust sellele ei ole ja palusemegi linnuvilistel teada anda, et kui kellelgi pesitseb pesakastis kuldnokk suvejooksul 2 korda, lendab välja 2 pesakonda poegi, siis oleks sellest põnev teada saada. Ja saimegi kokku 10 teadet üle Eesti sellest, et samas pesakastis pesitses kuldnokk 2 korda. Aga saime ka teada seda, et tõenäoliselt kõigil nendel juhtudel pesitses samas pesakastis 2 erinevat paari kuldnokkasid. Et kui andmeid läbi vaatasime, siis selgus, et pärast
esimese kurna poegade väljalendu kohe praktiliselt järgmisel päeval. Juba kuldnokad olid sinna uuesti munema hakanud, mis tähendab seda, et kui alguses pärast poegade väljalendu vanalinnud veel toidavad poegi ka seal pesapaiga läheduses või tegutsevad koos poegadega, siis noh, ilmselgelt ei saanud siis see teise kurna munenud paar olla see sama paar, sest nad veel tegelesid ju esimese kurna poegadega ja ka fotode abiga saime ka ära tõestada, et tõesti ongi juhtunud seda, et nii kui pojad välja lendavad, tulebki hoopis teine paar samasse pesakasti või ka pesaõõnsusse pesitsema. Nii et seda me siiski veel ei saa kindlalt väita, et Eestis nii kaugel põhjas kuldnokk aasta jooksul lausa kaks pesakonda poegi üles kasvatavad. Ja siin kohal ongi taas üleskutse kõigile linnuhuvilistele, et andke ikka ornitoloogiaühingule teada, kui teie pesakastis aasta jooksul peaks kuldnokk kaks korda pesitsema, kahed pojad üles kasvatama. Ehk siis kunagi saamegi ka ära tõestada, et tõesti üks sama paar kaks korda aastas meil pesitseb. Ja see võibki juhtuda kunagi tulevikus, kui talved jäävad järjest soojemaks, ei tulegi kõva külma tulevikus, jääb rohkem kuldnokkasid meile talvitama, kuldnokkad hakkavad varem pesitsema, siis mine tea, äkki kunagi juhtubki nii, et vähemalt mõned kuldnokkad proovivad siis aastas meil kaks korda pojad üles kasvatada. Aga veel kord väga suur aitäh kõigile, kes oma tähelepanekuid ornitoloogiaühingule saatsid. Saime palju põnevat informatsiooni kuldnokka pesaelu kohta. Kuldnokka aastal saime jälgida ka kuldnokka teadusuudiseid. Et kuldnokka aasta kodulehel on need kõik üleval iga kuu. Tartu Ülikooli linnuökoloog Marko Mägi toimetas ühte kuldnokka teadusuudist. Siin näitan neid pealkirju, ent et saate aimu, mis teemadel juttu oli. Näiteks siin viimaste hulgas oli ka jutuks, et miks kuldnokad parlevad, põnev käitumine kuldnokkade lööbimiskohtade juures just talvitusaladel, aga näiteks ka, et heitlik toidulaud teeb kuldnokka paksuks. Eks see nii on, et kui sööd näksid ainult vahepeal ja siis sööd jälle vahest arva jälle rohkem, siis teeb see ka inimese paksuks, nii et võib paraleele tõmmata küll ka lindude ja inimese käitumise vahel. Nii et vaadake ka neid teadusuudiseid. Kuldnokka aastal korraldasime taas ka aastaline joonistusvõistluse. Et sel aastal palusime joonistada postkaarte. Ja meie suureks rõõmuks laekus kokku enam kui 4300 postkaarti, mis on ornitoloogiaühingu joonistusvõistluste senine rekord, nii palju töid ei ole mitte kunagi varem tulnud. Joonistusvõistluse korraldasime koostöös Tartu Kunstimuuseumiga. Aitäh! Ja žüriil oli üpris keeruline töid välja valida, aga 30 tööd me siis ikkagi välja valisime, millest kolm tükki ka postkaardina ära trükkisime. Et nüüd ongi võimalik neid ornitoloogiaühingust osta ja miks mitte siis kuldnokka aasta postmargiga jõulutervitustena laiali saata. Ja näitangi nüüd veel korra, et 30 tööd, mis žürii välja valis. Need olid väga erinevas tehnikas ja stiilis joonistatud tööd väga erinevas vanuses. Joonistajad saatsid oma pilte.
töid saadeti kogu Eestist ja mitmelt poolt väljastki ja väga paljudest lastaedadest ja koolidest. Et suur aitäh kõigile joonistusvõistlusel osalejatele kui ka juhendajatele. Ja suur aitäh süüriliikmetele. Nii, ja kuldnoka aastal valmis ka suur plakat kuldnoka aastaringist. Et kõik, kes soovivad endale seda plakatit saada, neid on ornitoloogiühingust võimalik võtta, kes tahab oma kooli viia või ka koju, siis astuge ornitoloogiühingu kontorist läbi ja sealt neid plakateid saab. Oli põnev aasta, ei ole küll veel läbi saanud, aga veel kord väga suur aitäh kõigile, kes kuldnoka aasta tegemistes kaasa lõid, aitasid korraldada, kes kõigis ettevõtmistes, küll pesakastide meisterdamise töötubades, küll siis ka loodusvõhtutel osalesid. Et väga suur aitäh kõigile! Suur tänu Margusele kokkuvõtte eest, mis toimus kuldnoka aastal. Kuldnoka aasta koduleht eoy.ee/kuldnokk jääb avatuks ka järgmistel aastatel, nii et saate sealt lugeda nii kuldnoka kohta kui ka selle kohta, mis siis kuldnoka aastal toimus. Kuldnoka annab 1. jaanuaril 2022 aastalinnu tiitli Üle Metskurvitsale. Uut aastalindu ja uue aastalinnu tegevusi tutvustab Jaanus Elts. Tere õhtust! Nii. Nii, metskurvits, natukse teistmoodi lind kui kuldnokk, natukse suurem, pesakast ei tule, aga sellegi poolest hästi tore. Kes ta siis täpsemalt on? Selline pikanokaga lind, tõsi, tema jalad on oluliselt lühemad kui teistel, selle rühma lindudel või tüüpilistel kahlajatel tundub ta selline pontsakas, maadligi, aeglane, kui ta just päris kui just lendu ei lähe. Ja mass on tal kuskil 260-480 grammi. Te leiate kirjanduses ka veel väiksemaid masse. Noh, nende puhul me ei tea, et kas need linnud päris terved olid või olid nad talvel või sügisrändel ära koormatud ja sellepärast kaalusid vähe, kuskilt ma olen näinud isegi 230 ja veel vähem grammi. Aga see on enam-vähem see kaal, mida me oleme Eestis püütud lindudel näinud. Nokk on suhteliselt pikk, 6-8 sentimeetrit. Selline sirge ja siin vasakpoolsel pildil on kaks metskurvitsat, kellest üks on siis nimetatud lühinoka tüüpi. Mõnedel metskurvitsatel miskil põhjusel
nokk ei kasva täispikkuseks, jääb peaaegu et poole väiksemaks. Ja siiani seda põhjust veel ei teata, miks selline suur erinevus. Nokk on ju selle linnu jaoks väga oluline toidu otsimisel. Loom toiduline on ta ja umbes kolmandiku toidust moodustavad vihmaussid, kuid võimalusel napsab ta ka ämblikke, kärbseid, mardikaid, ritsikaid, need kõik võimalikku sellist putuktoitu. Vähesel määral leitakse tema magudest vähemalt omal ajal, kui neid toitumisasju uuriti pigem lahkamise teel, ka seemneid, aga mõned uurijad arvavad, et need seemned satuvad lindu metskurvitsasse siis ikkagi pigem vihmausse jahtides või siis taimedelt putukaid napsates. Et taimtoit ei ole tema jaoks selline oluline. Metskurvits on meil levinud üle Eesti, enamasti öeldakse nii, tõsi, kui täpsemalt neid andmeid vaadata, siis kuskil ligi 60% linnuatlase ruutudes on neid kohatud. Parem pool on pilt meie metsasusest ja no me näeme, et üldiselt metskurvitsa levik saarnaneb päris hästi meie metsade levikule. Võib-olla selline tõsisem erinevus tekib rabade piirkonnas, sest võt rabad on ka üks selline elupaik, kus metskurvitsal ei meeldi vähemalt mitte pesitseda ja põhjus on ju üpris lihtne. Seal on tema lemmiktoitu vihmausse lihtsalt vähe. Ja me arvame, et praegult pesitseb neid umbes 20-40,000 paari. Talvitavate lindude arvud on järjest suurenenud ja talved on muutunud pehmemaks. Sügisel jääb neid siia järjest rohkem ja rohkem. Eelmise aasta talve kohta on laekunud vähemalt 176 vaatlust, mis on päris palju arvestades seda, et me varem arvasime, et neid talvitub kuskil 5-10 või heal juhul 20 isendit, aga ikkagi kõvasti vähem kui see, mis viimastel aastatel on vaatlusandmed näidanud. Eks ole näha, mis tänavusel talvel saab. See, mis praegult väljas toimub, temale kindlasti ei meeldi, sest on ju raske ette kujutada, et selle sügava lume seest oleks võimalik vihmausse kätte saada. Pereväärtused krooksul. Krooks on siis üks metskurvitsa rahvuspärastest nimetustest. On võib-olla natukse teistmoodi kui enamus inimesi selle sõna tähendust mõtleb. Nimelt harrastab ta siis järjestikulist polügaamiat, teiste sõnadega mitmenaise pidamist, kus juures isaslind paarub ühe pehitsusse sooni jooksul siis arvatavalt kuni 4 emaslinnuga. Seejärel armastus kestab paar päeva, siis saab armastus läbi ja isaslind alustab uuesti turniire, ehk siis need mängulende, mida me enamasti selle linnu puhul tähele paneme. Haub vai temas lind, haude väärtus on ligi 3 nädalat ja umbes sama kaua läheb tal ka poegade lennuvõimestumiseni. Pojad ei pruugi emaslinnu juurest kohe lahkuda, on küllalt vaatlusi, kus emaslind on asunud uut kurna hauduma ja tema ümber tegutsevad eelmise kurna pojad. Armastab ta pesitsemiseks sellist elupaika, kus on rohkelt teist rinnet, madalamaid kuuski, muid põõsaid. See ei ole niivõrd oluline pesa kohana, kuna pesada võib teha suhteliselt lagedasse kohta, aga päevasel ajal on tal seal hea tukkuda kuskil mõne kõrgema taime varjus.
Ja kurnas on üldjuhul 4 muna, nagu kõigi selliste lindude kohta. Aga siis, kui päev saab läbi, meie läheme ööklubisse, nemad lähevad põllule. Et see on selline selge vastuolu selle linnu puhul, kus me räägime, et tegemist on metskurvitsaga, aga tegelikult tema põhiline aktiivsus käib põllul. Kusjuures viimastel aastatel oleme järjest rohkem kohanud neid, eriti sügisrände ajal, just nimelt sellistel mitte rohumaadel, aga siis tavapärastel haritavatel maadel, taliteraviljapõldudel, rapsipõldudel. Ja kui ta seal põldudel käib, siis jäävad järgi sellised nokaugud, nagu siin parem ülemisel pildil näha on. Vahest te võite leida sealt siis ka umbes 2 euro suuruse sellise valge lätaka, mis tekib siis, kui vihmaussid metskurvitsast läbi käivad. Nii et me praegusel hetkel ei tea, et kas see, nendel on tõepoolest toimunud selline reaalne elupaiga kasutuse muutus rändeperioodil või mis, aga igal juhul aastal 1995, kui ma esimest korda selle liiga tegelema hakkasin, siis me ei tulnud isegi selle peale, et neid põllult otsida. Nende klassikaliseks tegevuskohaks olid ikkagi karjatatavad rohumaad, mida rohkem see oli ära tambitud noorte veiste poolt ja mida rohkem seal oli kõike seda, mis siis alles jääb, kui rohi lehmast läbi käib, siis sellised kohad olid nende jaoks tõeline selline lemmikpaik mõne sellise karjama pealt 4-5 lindu õhtuga püüda ei olnud mingisugune probleem. Aga me teame, et põllumajanduses on toimunud väga suured muutused. Paljud veised ei tea karjamaast tänapäeval midagi, neid peetakse suurtes lautades, kuhu toit ette veetakse. Ja see võib olla mõjutanud siis ka neid metskurvitsa valikuid. Ja mis teda siis ohustab? No, tegemist on populaarse jahilinnuga, tõsi, arvestades nüüd seda, et mis ma rääkisin nende paarumiskäitumise kohta, siis see omaaegne kevadjaht ilmselt neile olulisel määral ei mõjunud, sellest tähenduses, et kui lasti peamiselt mängulennus isaslinde, aga üks isaslind paarub kuni 4 emaslinnuga, siis on selge, et isegi kui me sealt osa neist ära küttime, ei mõjuta see nende pehitsus edukust. Loomulikult on probleemid seal, kus on väga tõsine jahisurve. See on peamiselt siis Lõuna-Euroopas suuremate linnade ligidal. Pariisi lähedal on mõned sellised piirkonnad, kust tuleb hästi palju rõnga taasleide, ka meie poolt rõngastatud lindude puhul. Ja põhjuseks on selles, et seal mõned rohumaad käiakse 2 korda päevas jahimeeste poolt üle ja loomulikult siis ka tunduvad need Pariisi ümbruse rohumaad sellised väga olulised sellele liigile. Noh, tegelikult ilmselt on olulised veel paljud muud rohumaad ja rannikualad, mis on pehmema kliimaga. Aga lihtsalt seal, kus on jahisurve suurem, sealt tuleb taas leida rohkem. Palju tõsisem probleem ilmselt on elupaikade kvaliteet. Kui ma siin enne rääkisin, et neile meeldivad sellised teise rindega metsad, siis kui me intensiivselt metsi majandame, need kipuvad olema kõik üheülbalised, mitte sellised erinevate kõrgustega metsamassiivid ja võt see tõepoolest sellele liigile ei meeldi. Aga hukkuvad nad veel kõikvõimalikel muudel põhjustel. Ükskord ma sõitsin hommikuvara nurmkana nõupidamisele ja kohtusin ühe metskurvitsaga.
Põhjus oli selles, et tänapäeval on hakatud siis tee äärte jätma sellised rohuribasid, mis pidi maru hea olema keskkonnale. Aga kui me meelitame sinna linnud toituma, siis tegelikult me suurendame ohtu, et nad sealt lendavad teele ette. Nii et ma pole sugugi mitte veendunud, et sellised rohuribad maanteede ääres oleks hea mõte. Osa metskurvitsaid leitakse peale hoonetega kokku põrkumist, see juures ei pea siis olema ilmtingimata mingi suur klaaspind, ilmselt nad satuvad rände ajal, nad rändavad öösel, noh, kas siis valguse või mingil muul põhjusel hoonete ligidusse ja seal põrkavad seintega või ka muude ehitistega kokku. Ja loomulikult siis ka ebasoodsad ilmastikutingimused, noh, tõsi, tegemist on ju peaaegu, et noh, sellise nelja, ütleme, laias laastus 400 grammise linnuga, mis meie linnustikus tähendab, et üpris suur lind, enamus meie lind on oluliselt väiksemad. Et selles mõttes just kui ilmastik tohiks neile üldjuhul ohtlik olla, aga neil on rumal komme oma rändega venitada kuni viimase hetkeni. Ja siis nad sattuvad muidugi probleemi ette, et lumi tuleb maha, toitu ei ole, energiat ei ole, et uuesti rändama hakata ja jäävad nii öelda lõksu. Siis nad peavad hakkama saama kas kuskil veekogu ääres putukaid otsides, noh, mis on väga raske tegevus selles mõttes, et kui me võrdleme seda palju vajab putukaid üks käblik, kes kaalub 6 grammi ja kui palju vajab putukaid üks metskurvits või vihmausse üks metskurvits selleks, et ülal pidada oma 400 grammist keha, siis loomulikult need suurusjärgud on tähelepanuväärselt erinevad. Nii et on loomulik, et tema jaoks ikkagi külm ja lumi on tõsised probleemid. Mis meil siis plaanis on? No nagu ikka erinevad võistlused. Plaanime seekord lühijutuvõistlust, fotovõistlust, videovõistlust, mis need on, sellest täpsemalt siis juba edaspidi. Paneme mõnele metskurvitsale ka raadiosaatjad, et jälgida nende mängulendu, ehk siis turniire. Loomulikult toimuvad ettekande õhtud. Ja kuna meil on nüüd juba 4 aastat käinud ja see siis metskurvitsa aastal on 5. aasta uut metskurvitsa mängulennuseiret, siis on võimalus selles kõigil osaleda, sest tegemist on lihtsalt jälgitava liigiga, ta ei tee selliseid krutskeid oma äälega, nagu te kuldnaka puhul kuulsite, põhimõtteliselt on ta juba väikelapsele ära tuntav krooks, krooks, piiks. Kui ta üle lendab, kohtab neid kõikjal, selleks ei pea ilmtingimata kuugi kaugele metsaserva liikuma. Mina loendan neid vahest oma maja trepilt. Nii et vajalik on lihtsalt see, et kuskil lähedal oleks selline metsamassiiv, kus nad pesitseda saavad. Ja siin on üks vasakul, üks pilt, kangesti tore pilt sellest liigist, sellepärast, et eks ta on ikkagi üpris varjuline. Lind, te näete, et tal on hästi suur silm, mis võimaldab pimedas hästi orienteeruda, näha, mis ümberringi toimub. Siis te näete, et tal on selline sirge nokk, mis on otsast tumedam. Umbes 1/3 nokka algusest on kaetud väga tundlike retseptoritega ja nende retseptorite kohta on eelmise sajandi algul üks autor väga toredasti öelnud, et need on selle jaoks, et metskurvits
tunnetaks väikeseid maavärinaid, mida vihmaussid tekitavad. Nii et tõepoolest see vihmaussi jahtimine mulla seest on üksjagu keeruline töö, aga eks ma täpsemalt juba ettekande õhtutel räägin, kuidas see kõik töötab. Nagu ikka on meil siis aastalinnu tööde läbiviimiseks terve meeskond paika pandud. Kogu seda asja juhib Jaanus Aua, kes suhtleb siis ajakirjanikega ja kirjutab artikleid. Siis on Riho Marja, kelle ülesandeks on ka jälle artiklite koostamine ja vajalike andmete koondamine. Tarmo Mikussaar on võtnud enda hoolde need sellised multimeedia võistlused ja lubanud filmida Metskurvitsa varjatud elu. Hannes Margusson, nagu juba traditsiooniks on saanud, tegeleb kodulehega ja minu ülesandeks on siis muu pudipädi alates ettekande õhtutest ja muust sellisest. Nii et suur tänu kuulamast ja toredat saabuvat Metskurvitsa aastat. Aitäh! Suur tänu, Jaanus, et andsid ülevaate, mis meid järgmisel aastal ees ootab. Sellega on meie suur linnuõhtu peaaegu lõppenud. Tuletan veel kord meelde, et aasta linnu kuldnokka, postkaarte ja ka harilikku pliiatsit ning juubeliaasta meeneid ja juubelialbumid saab osta jätkuvalt Eesti Ornitoloogia Ühingu poest. Vastava info leiab meie kodulehelt toy.ee. Ornitoloogiaühing tänab kõiki, kes panustasid meie juubeliaasta tähistamisse. Eriline tänu aga teile. Andres Kalamees, Liis Keerberg, Margus Ots, Juhani Pütsep, Indrek Kalamees, Elle-Mari Talivee ja Marko Mägi. Teie andsite väga suure panuse, et meie suured üritused õnnestuks. Aitäh! Täname väga ka Aastalind 2021 projekti meeskonda. Suur tänu suure linnuõhtu vaatajatele, Tartu Ülikooli Loodusmuuseumile ja Tartu Ülikooli Televisioonile. Kohtume Metskurvitsa aastal!